Bore da I chi I roedfa bore yma, ble bynnag yr ydych, yma gyda ni yn eich cartref, neu yn Ffrainc, neu dros y ffin yn Lloegr, croeso I chi gyd. A nawr mae Gwenno yn mynd I ddarllen yr emyn cynta I ni. Rhif yr emyn 852. Dros Gymru'n gwlad o dad dyrchafon-gru, y wynllian wen a roedd i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadw yn ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glan yn gael yn ddinith, mwyn dyfab a'i prynodd iddo ei hun o creu hi yn Cymru ar dy lun. O deiad dydd pan fo a welon Duw, yn chwythu eto dros ein herwau gwyw, a'r cryndir cras a'r ras cawodydd nedd yn erddi Crist, yn ffrwythl iddo ef a'r heniaeth fwyn gorfoleddus oen a yn seinio fy haddiannau'r addwyn oen. Rhif yr emyn 850. Mae'n gwybod os sylwoch chi yn y rygbi ddo, maddeuwch chi fi am siarad am rygbi, ond mae'n berthnasol I beth sydd wedi digwydd yma yn barod. Oedd dyn o Seland Newydd wedi dod arno fel substitute, eilydd ar ôl rhyw 5 munud ar hugain. 6 munud yn ddiweddarach, gas ei anfon o'r maes. Wel, Gwenno yn substitute on the substitute. Cara pob oedd fod darllen, ond mae Covid yn y tili ni'n credu. Wedyn oedd Matthew Bill fod canu, fod roi'r emyn cynta. A so mae'n gwybod pam, fe ddim gyda ni, ond diolch yn fawr Gwenno. Ein darlleniad
y bore yma yn dechrau yn yr Hen Testament, os gallai ddod o hyd iddo fe dyma ni. Yn llyfr Daniel, a'r darlleniad yn dechrau. A bydd cwestiynau i ddilyn. Fi'n siŵr bod chi gyd yn gryndo yn ofalus ar y darlleniad bob tro, ond bydd cwestiynau i ddilyn. Hyd yn oed i'r plant. Falle bydd y rhieni'n gallu helpu. Gwledd Balshazar. Gwnaeth y brenin Belshazzar wledd fawr i 1000 o'i dewysogion, ac yfodd win gyda hwy. Wedi cael blas y gwyn, gorchmynodd Belshazzar ddwyn y llestri aur ac arian, a ladrataodd ei dad Nebuchadnezzar o'r deml yn Jerusalem, mwyn i'r brenin a'i dewysogion, a'i wragedd, a'i ordderchwragedd yfed ohonynt. Llestri arbennig oedd wedi cael ei dwyn o'r deml, a Belshazzar moyn defnyddio nhw yn y wledd yma. Felly dygwyd y llestri aur a ladratawyd o'r deml, ac yfodd y brenin a'i dewysogion, a'i wragedd, a'i ordderchwragedd ohonynt. Wrth yfed y gwyn, yr oeddent yn moliannu diwiau o aur ac arian, o bres a haearn, o bren a charreg. Yn sydyn, ymddangosodd bysedd llaw dyn yn ysgrifennu ar galch y pared gyferbyn ar canhwyllbren yn llys y brenin. A gwelai'r brenin y llaw yn ysgrifennu. Yna gwelwodd y brenin mewn dychryn, ac aeth ei gymalau'n llipa a'i luniau'n grynedig. Galwodd y brenin am ei arbenigwyr nawr i ddod i ddehongli y peth hyn, ysgrifennu ar y mur. Daeth yr arbenigwyr, ond o'n nhw'n methu dehongli beth oedd newydd ddigwydd. A wedodd rhywun, mae dyn arbennig o'r enw Daniel. Daniel oedd un oedd wedi cael ei gaethiwo ym Mabilon. Ond dyma nhw'n anfon amdano, a dyma fe'n dod. A Belshazzar yn addo llwyth o bethau iddo fe sef e'n gallu dehongli yr ysgrifennu. Yna daethpwyd â Daniel at y brenin, a gofynnodd y brenin iddo, ai ti yw Daniel, un o'r caeth gludion a ddig fy nhad y brenin o Juda. Rwy'n clywed fod ysbryd y diwiau yno a fod yn llawn o oleuni a deall a doethineb ragorol. Rwy'n clywed y fod ti'n gallu rhoi dehongliadau a datrys problemau. Os wneud i hyn, mae'n restru eto beth oedd e'n mynd i roi i Daniel. A Daniel yn dweud, cei gadw dan region, a roed y wobrwyon i eraill. Ond fe ddarllenaf yr ysgrifen a'i dehongli. A dyma ei ddehongliad. Dweud wrth y brenin, yr oed wedi herio arglwydd y nefoedd, trwy ddod â llestri ei di-ef o'th blaen, a thithau ath dewysogion ath wragedd, ath ordderchwragedd, yn yfed gwyn ohonynt. Roedd wedi moliannu diwiau o aur ac arian, o bres a haearn, o bren a charreg, nad ydynt yn clywed dim, nac yn gweld, nac yn gwybod. Ac roedd wedi gwrthod a ddoli'r diw y mae dy einioes a ffyrdd yn ei law. Dyna pam yr anfonwyd y llaw i ysgrifennu'r geiriau hyn. Fel hyn y mae'r ysgrifen yn darllen. Mene, mene, tekel, upazim. A dyma'r dehongliad. Mene, rhifodd Duw flynyddoedd dy deyrnasiad, a daeth ag ef i ben. Tekel,
pwyswyd di yn y glorian, ath gael yn bryn. Perez rhannwyd y deyrnas a roi i'r Mediaid a'r Persiaid. Dyma fi'n cynnig y gwisgyn eto, ond Daniel yn gwrthod. Ar noson honno, bu Balshazar farw. Os amser dy fi'n gyflym i gael paragraff bach enwog iawn, adnabyddus iawn, yn Efengil Matthew, o'r bregaeth ar y mynydd. Chwi yw halen y ddeiar, mae'n dweud. Ond os cyll yr halen ei flas, a pha beth yr helltiref, nid yw'n dda i ddim bellach, ond yw luchio allan a'i sathru dan draed gan ddynion. Chwi yw goleini'r byd, ni ellir cuddio dinas a osodi'r ar fryn, ac nid yw pobl yn cynnig canwll ac yn ei dodi dan lestr, ond yn hytrach ar gan hwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. A bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o iair sanctau. Rhoi hwn arno. Ti'n gallu glywed hi yn y cefn? Da iawn. Os unrhyw un yn mynd i ddod mlaen i ddweud adnod, mae'r pandemig yma wedi achosi lot o bethau i fynd yn angof a'i gael ei roi o'r neilltu. O, dawlan Gwenno, bydd pawb, full house. O. Reit, na chi, da iawn, pawb yma. Reit, mas, y tîm. Yr arglwydd yw fy mi gael ni fydd eisiau arnaf. O, pawb yn gallu clywed hwnna. Dyw cariad Duw. O, gwych. Cred yn yr arglwydd Iesu. Da iawn. Addolaf di arglwydd o waelod calon a sôn am yr holl bethau rhyfeddol nes di. Byddaf yn llawen a gorfoleddaf ynot. Canaf am emyn o falu dy enw y gorechaf. Da iawn. Edrychaf i'r mynyddoedd o blew daw yng Nghymru. Da iawn wir, da iawn. Môl eistedd lawr os newch chi. Reit. Nawr te o'n i'n wyndran wythnos diwetha, beth o'n i'n mynd i wneud yma heddi. Fixawn. Fanna. A wedodd rhywun, chywed joc wrth y plant. Os mae'n credu rhyw ffordd taw lle yn ar amser i ddweud joc. Ond ddechreuais i feddwl, am ryw reswm beth oedd feddwl am hufen ia. A fi'n gwybod bod rai o athrawon o'r ysgol Sul yn hoffi mynd â chi pan ych chi'n blant da trwy'r amser, i'r gelateria rown fan hyn neu lawr yn y bai i gael hufen ia. Pan o'n i'n fachgen y choedran chi, oedd ddim lot o hufen ia, oedd ddim gelaterias i gael, a ddim lot o hufen ia. Siop fach yn y pentre yn gwerthu 2 fath o hufen ia. Chi wedi clywed amdani nhw? Fi'n siŵr bo chi. Rhai hen ffasiwn. Rhai dolion yn mynd i helpu. Na, oedd hwnna ddim yn dod rownd i'r siop le o'n ni. Dath Franks ar ôl sbel. Dath Franks o Rhydaman. Ond ar y pryd, cwmnïau mawr, Walls a Lions Maid. A chi'n gwybod bod e'n sôn am hufen ia yn y Beibl. Yr agosa joc o'n i'n gallu cyrraedd. Walls of Jericho. O hefyd, wel pwy oedd yr hyn na? Lions of Judah. Bydd yr oedolion yn nabod rein yn well.
Ond mae lot o ddywediadau Beibledd sydd wedi treiddio i mewn un iaith bob dydd. Glywes i Gary Lineker, pwy ddiwrnod, sbel fach yn ôl nawr falle, oedd rhywun ar fi'n colli. A mae Gary Lineker o bawb o'n i, mae'n disgwyl e wrtho fe yn disgrifio'r foment, y Lazarus moment. Wedi cael ei achub bron a colli'r frwydr ond yn dod nôl. A rhywun arall wedyn yn gweud am y Damascus moment. Le oedd rhywbeth arbennig wedi digwydd ar y ffordd i Damascus. Oedd wedi newid bywyd pobl. Sgwn i o sylwch chi o 2 ddywediad, na, oedd fwy na 2, o 2 yn y darlleniad am Belshazzar. Oedd un o'r oedolion neu'r plant wedi sylwi. The writing is on the wall. Glywch chi yn Saesneg, efe? A wedyn, oedd Belshazzar wedi cael ei bwyso yn y glorian a'i gael yn bring. Weighed in the balance and found wanting. Mae'r pethau yma'n cael ei ddefnyddio. A un o Efengyl Matthew, un o'r rai mwyaf enwog efalle. Chips ei dy fi fan hyn, a fi'n rhoi bach o halen arnyn nhw. Chwi yw halen y ddeiar. Reit, o'n i'n mynd i ofyn, os amser dyn ni'n gloi, volunteer i ddomas. Just eistedd fan hyn, sy'n rhaid i weid dim, byddai'n mynd gofyn dim cwestiwn neu ti. Reit, eistedd fan hyn. 2 arall, 2 volunteer, 2 wirfoddolwraig, un i sefyll fan hyn, a un i sefyll draw fan hyn. Na, gwynebwch a'ch tad. Reit, fi moyn chi jocan bod chi'n bwrw'ch tad yn ei wyneb. Oedd chi, go on, chi'n mynd i stopo pan chi'n cyrraedd yna. Go on. Mae'n bwysig hwn. Mae'n rhan o'r neges. Go on. Na, chi sy'n fod wneud e gynta. Wel, sef un eistedd fyna, beth chi'n bolon? Go on, just jocan. Stopo, just, ar ei wyneb. Mae rhaid bod e ar ei wyneb. Na chi, rei. A chi, fan hyn? O, sori, law arall, chi'n lefty am heddi. Reit, diolch. Sgwn ni, oedd Osian Tobias wedi ennill yr ail wobr yn Steddfod yr Urdd am creu rhyw fideo, os fi'n cofio'n iawn, o ryw ddywediad, ryw idiom Gymraeg. A'r idiom ddewisiodd o droi'r ffidil yn y to. Wel, ni wedi cael fideo bach fyna o beth? Troi'r foch arall. Sylwch, yr un cynta, ar ôl sbel, o'ch chi wedi bwrw fe ar ei foch? Ar ei foch chwith, bod chi llaw dde, a wedyn yn all, ar ôl i fi weithi, bwrw fe ar ei foch dde. Diolch yn fawr blant am eich grandawiad. Bydd mwy o gwestiynau i'r oedolion wedyn. Rhif ein hemyn nesaf yw 781. 781. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw. Tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. 781.
A gawn ni gynorthwyo'n gilydd yn awr I weddio. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd, ar ein cliw I gyd. Yn y llonyddwch sydd o'n cwmpas, gofynnwn ni ysbryd Duw ein llonyddu oddi mewn, llonyddu'n meddyliau crwydredig, llonyddu ein dychmygion ofer, ein pryderon a'n amheuon. Gofynnwn iddo'n helpu ganoli ein sylw ar agosrwydd Duw, a'n tywys I ganol llonydd a'i bresenoldeb, mwyn i'w dawelwch suddo I mewn i'n bywydau. O ganol rhythr a phrysurdeb y byd o'n cwmpas, deiwn yma I ymlonyddu. O gyffro a sŵn ein bywyd beunyddiol, deiwn yma I ymwllwm i'r distawrwydd. O bwysau gwaith a chyfyngiadau amser, deiwn yma at ymylon tragwyddoldeb. O gynnwr fe'n byd cyfnewidiol a flonydd, deiwn yma I gyfarfod a thi y Duw di-gyfnewid ac I orffwys yn dy hedd. Ro gymorth I ni felly I ymdawelu o flaen rhyfeddod a gogoniant y bresenoldeb. Tawelan meddyliau a gostega yno'n bob dryswch ac amheuaeth. Tawelan calonnau a ryddhanu o bob cynnwrf a chwerder. Tawelan cyrff a chymer o ddiwrthym bob blinder a thindra. Tawela bob aniddigrwydd ynom, a ro I ni dangnefedd yn dy gwmni di. Rhi at dy orsedd dir I myndyrchafu'n cri, o edrych arnom ni a'n gweddi cliw. Rydym yn disgwyl yn dawel, I ni gael profi dy bresenoldeb di o dad, yn arbennig yn agos at bob un ohonom ni. Arglwydd, na'r munudau hyn yn amser o ddisgwyl wrthyd, ac o ymdawelu yn dy gariad. Tro'r disgwyl yn dawelwch, tro'r tawelwch yn dangnefedd, tro'r tangnefedd yn gymundeb, a'r cymundeb yn adnewyddiad i'n heneidiau. Yno ti arglwydd, yr ymdawelwn. Weddiwn hefyd dros bawb sy'n dyheu am dywelwch meddwl. Rai sydd mewn gofid a phryder a galar, rai sydd dan bwysau gwaith, eu cyfrifoldebau yn eu llethu, rai sy'n drist ac yn brwydro yn erbyn digalondid ac iselder ysbryd. Rai y mae cywilydd ac euogrwydd yn gysgod dros eu heneidiau. Rai sydd mewn gwendid, mewn llesgedd ac mewn poen. Arglwydd, amgylchyna hwy a bendith dy dawelwch. A thangnefedd Duw a fyddo gyda ni oll. Amen.
Rhif ein hemyn nesaf yw 825. 825. Dyw a thad yr holl genhedloedd o sancteiddiau'r denw mawr. Dy ewellus di awneler gan dy lwythau deiar lawr. Ac yn y blaen, 825. Fe fawn ni'n gofyn I chi, nid fy mod i'n mynd I y bore yma, gan bod ni wedi cael y plant I gyd yn dweud adnod. Ond fi'n siŵr alle pob un ohonoch chi ddyfynnu adnod neu adnodau o'r Beibl. Mae Beibl neu Beiblau gan bob un ohonoch chi gartref rwy'n siŵr. Fe glown ni
Ddarnau o'r Beibl yn cael ei darllen I ni bob Sul. Bydd cyfeiriadau yn yr emynau a'r gweddiau. Mae'r Beibl yn llawer o bethau I lawer o bobl. Yn un peth, mae'n gofnod hanesyddol. Ac yn beth arall, mae'n ganllaw ar gyfer byw. Dengis hwn y ffordd I fyw, mae'r emynydd yn dweud. Mae'n ein cynghori a'n harwain, yn ein cymell ac yn ein rhybuddio. Mae'n dangos canlyniadau anochel bod yn ddifater a'r pethau allai'n cynnal mewn cyfnodau anodd. Dyw I ddim yn syndod felly bod rai ymadroddion wedi dod yn rhan o'n hiaith a'n diwylliant. Gan ddechrau yn llyfr Genesis, hyd yn oed, mor bell nôl a fanna, byddwn ni'n dweud mae rhywbeth mor hen ag adda. Ac yn nes ymlaen bod rhywbeth yn hen eto ei fod yn yr arch. Siwr sef fi'n gofyn I chi am rai o'r dywediadau yma, dwi ddim yn mynd I'n croeso I chi ymateb. Gai roi ambell un I chi. Rai yn y Saesneg, rai yn Gymraeg, mae'n rai ffyrdd ni mwy cyfarwydd a rai yn Saesneg y tu allan i'r capel. Mae chariots of fire yn ymddangos yn y Beibl. The bitter end. Y dall yn arwen y dall. Wel, mae un i'r plant neu rhywun sy'n hoffi edrych ar ffilmiau cowboys, bite the dust. So mae'n mynd I fe mewn I cyd-destun rai o'r ein, falle bod ambell un mas o'i cyd-destun pwy a wyr. Ydy llewpart yn gallu newid ei spots. A wedyn taflu'r garreg gynta cast the first stone. Llygad am lygad a dant am ddant. Credwch yn ei byd, mae fly in the ointment yn y Beibl yn rhywle. A chi'n clywed am bobl yn golchi dwylo o'r mater. Neu cwmpo ar ei cleddi, fall on their sword. Mae hyd yn oed sour grapes yn y Beibl. Ar un ola, suffer fools gladly. Roedd un ymadrodd gan fy mam yng nghyfraith. Nad ydw I wedi glywed, ond yn heulu fy ngwraig, gyda'r ysgafnder chwaraes, ond caredig a oedd yn ei nodweddu. A dyma'r ymadrodd, pan fyddai rhywun yn eistedd ar ei ben neu ar ei phen ei hun, bydden nhw'n dweud, rwy fel pelican yn yr anialwch. Ond nhw'n honni bod hwnna yn y Beibl rhywle, dwi ddim di googla ne I ffindo mas, rhag ofon bod fi'n cael siom. Mae'r cymeriaethau hyn a'r ymadroddion hefyd yn ein cyfoethogi ac yn creu darluniau cofiadwy. Os byddwch chi yn meddwl am rai, byddai'n falch o'i clywed nhw wrth I chi. Nôl at un o nhw. Mae i'r geiriau, mae'r ysgrifen ar y mur. The writing is on the wall. Ydy hwnna'n arbennig o berthnasol ym maes gwleidyddiaeth yn ddiweddar. Rydyn ni wedi gweld system wleidyddol yn dadfeilio o flaen ein llygaid fwy neu lai. O ran y prif weinidog, os gallai ei alw fe hynny nawr, fe wnaeth yr etholiadau, yr is-etholiadau yn ddiweddar ddangos bod yr ysgrifen bron ac yrraedd y mur, a'r holl bethau sydd wedi digwydd arni yn dweud wrtho fe, the writing, Boris, is on the wall. Sylwch y tebygrwydd rhwng y gwledda yn hanes Belshazzar ac yn ddim yn pryderu beth o'n nhw'n wneud.
torri reole, torri hyn a'r llall, amharchu, llestri'r deml. Ond roedd ysgrifen ar y mur. O ran stiwardiaeth a'n deiar, mae'r ysgrifen ar y mur fanna hefyd. Mae'r byd yn mynd yn fwy poeth, neu'n fwy gwlyb, neu'n fwy sych ac ati. Ydy mae'r ysgrifen ar y mur. Rhaid i ni ei ddehongli a gwneud rhywbeth ynglyn â fe. Neu byddwn ni fel Balsiasar yn marw. Wedi'r chwyldro diwydiannol dechreuodd y byd gynhesu, ac wrth i ni gael gwared ar ein coed, mae pethau'n gweithygu ynghyd â nifer o ffactorau eraill. A yw'r ysgrifen ar y mur un gwareiddiad, ein civilization, ein gwareiddiad ni yn y gorllewin. Yn ôl un arbenigwr, mae'r ffaith bod gair wiredd mewn bywyd cyhoeddus yn dal i fod yn bwysig iawn, yn deillio o'n cefndir yn bobl grefyddol Gristnogol hyd yn oed. Ond mae'n tueddu bod tawer arbenigwyr mewn gwledydd eraill sy'n gweld bod yn cymdeithas ni ddim mor Gristnogol ag oedd e. Sgusodwch chi. Un dywediad arall y byddwn yn ei ddefnyddio'n aml yw mynd yr ail filltir. Mae'n ddywediad poblogaidd ar y cyfryngau, ac mae'n bosib bod rhai pobl a fydd yn ei ddefnyddio heb wybod bod y dywediad yn un beiblaidd. Daw'r dywediad o'r orfodaeth oedd ar y bobl yn amser Iesu o dan y drefn Rufeinig i gario pac milwr Rufeinig, pe ba'r milwr yn gofyn dros bellter penodol. A mae Iesu yn dweud wrthon ni am gario'r pac dros 2 filltir, 2 waith y pellter. Gai newid ychydig ar y trywydd a gofyn os ych chi wedi bod yn protestio erioed, yn eich dyddiau ifanca o bosib. Wel, rai yn mynd fel yna, da iawn. O'n i'n clywed ar y newyddion bod menywod Afghanistan wedi bod mor ddewr i sefyll lan yn gyhoeddus yn erbyn llywodraeth y Taliban a dweud bod beth oedd yn digwydd iddyn nhw ddim yn iawn. Mae'n cymryd rhywbeth mewn gwlad fel yna. Yn Rwsia, mae ambell un yn barod i sefyll lan i protestio yn erbyn beth mae Putin yn ei wneud. Ond wedyn falle glwn ni ddim amdeni nhw to, maen nhw'n cael eu cosbi neu'n cael eu symud i rywle arall. Falle welwch chi rai ar y newyddion yn ddiweddar yn protestio yn erbyn pris tanwydd ar y draffordd. Llwyth o geir a loriau a faniau mynd 30 milltir yr awr yn protestio. Peaceful protest? Ie, ond yn effeithio ar rai. Fi'n siŵr bod rai yma, pan o'ch chi'n fyfyrwyr o bosib, wedi bod lawr i orllewin Cymru i protestio gyda chymdeithas yr iaith, wedi eistedd mewn swyddfeydd y post a gwrthod gadael i bobl ddod i mewn. Fi'n gweld un yn y cefn yn gwenu pan i fi'n dweud na. A'r heddlu yn ddigon parod i adael nhw am sbel a wedi'n dweud, reit, chi wedi wneud eich pwynt mas â ni nawr. Fe gofiwch yr un dyn yn China yn sgwâr Tiananmen. Beth nath e? Sefyll lan o flaen y tanciau yma
Alla'r tancau fod i bwrw fe lawr a sathru fe. Mor rwydd, dyna chi ddewrder. A bobl fel Rosa Parks a Martin Luther King a Gandhi yn un arall. Barod i herio'r awdurdodau yn heddychlon. A mae Gandhi wedi dweud, ni fyddaf yn ofni neb ar y ddeiar, byddaf yn ofni Duw yn unig. Ni fyddaf yn dal casineb tuag at unrhyw un. Ni fyddaf yn dal yn derbyn anghyfiawnder gan neb. Byddaf yn trechu anwiredd a gwirionedd. Ac wrth i ni wrthwynebu, byddaf yn goddef pob dim. Sant o ddyn oedd e ddim yn Gristion, ond gwneud y pethau bydden ni yn ei hedmygu. A Nelson Mandela yn ola, wedi bod yn terrorist, ond wedi gweld daw'r ffyrdd heddychlon, ffyrdd di-drais yw'r ffyrdd iawn. Ar ôl i apartheid orffen, dyma nhw'n sefydlu y pwyllgor gwirionedd a chymod. Dim dial ar neb. Ceisio dilyn cyfarwyddiadau Iesu. Gwneud pethau di-drais er mwyn gwella'r sefyllfa. Fi wedi sôn am mynd yr ail filltir. Cyngor arall yn yr un darn yw i droi'r foch arall. Er bod yn gweud, os yw rhywun yn eich bwrw chi ar eich boch dde, wel os da rhywun llaw dde i nhw a maen nhw'n sefyll lan, maen nhw'n bwrw chi ar eich boch wyth. Heblaw bod nhw'n dod yn slai o'r cefen a bwrw chi a'i llaw dde o'r cefen. Ond beth bynnag am hynny ma'n bwyntiau yw hwnna. Ond yn ôl seicolegwyr, wrth wneud y pethau hyn, cerdded yr ail filltir, gadael i nhw troi'r foch arall, rydym yn ennill y sefyllfa sydd yn ein bachigo ac yn dileu grym y person arall. Neu'r dylai grym y system, neu beth bynnag sy'n ein gormysu. Rwy'n feddwl am yr ail filltir mewn ffordd arall hefyd. Wrth feddwl am ymdrech meddygon a nyrsys a gweithwyr iechyd yn gyffredinol. A nhw yn mynd yr ail filltir dros y 2 flynedd a hanner bron nawr, heb feddwl am ei hunain, ond meddwl am ei cleifion. Peryglu ei hiechyd ei hunain ar y degau. A mae'r hen gloc na'n symud rownd. Mae golchi'n dwylo o'r yw sefyllfa yn ymadrodd sy'n gyfarwydd i ni. A o gerdded ar yr ochr arall hefyd fel yr offeiriad a'r lefian. A glywon ni am rhywun yn dweud yn y Saesneg am ryw berson, he's my rock. Mae t-shirt fi yn ti, o'n i'n mynd o'i feddwl i ddod efe. Un o'r plant wedi bod ar ei wyliau yn San Francisco a di mynd i Alcatraz, sy'n ar y graig yng nghanol yr afon. A dath e t-shirt nôl yn gweud, the rock. Ond na, beth oedd ddim a hwnna. Ar Damascus, y foment ar yr hewl i Damascus. Saul o Darsus oedd y dyn oedd yno pan oedd bobl yn cael ei merthyru. A'r Damascus moment yn newid i fywyd i gyd.
Rwy wedi rwy'n credu digon i chi feddwl amdano fanna. A'n falch i dderbyn eich ymadroddion chythe. Ac efallai newn ni adael y neges fanna am y tro. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad. A gawn ni ganu ymhellach yr emyn rhif 791. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw. Tydi a roddais dim I flas ar fyw. Fe gydiais ynof drwy ysbryd glân. Llai yn helpo'n meddwl gyda'r llinellau cynta yma. Fe gydiais ynof. Fel bydden ni'n ffigo lan yr halen. Maen nhw'n gweud fod gormod o halen ddim yn dda I ni. Fe gydiais ynof. A siglo'r halen fel bod ni'n gallu rhoi blas ar fywyd pobl eraill. Ni allaf tra bwydd byw ond canu'r gân. 791. A thangnefedd Duw yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gaidw eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.